yazo uhle uyangiphika yazo uyangilandela mina wololo yazo uhle uyangiphika yilisho balezangoma umsila wembabala owahlula izangoma lezi ngisho lasemndenini wakithi sebephendulela into zami yelele nabomaskandi laba sebengikhuluma kabi yelele ngithi khuluma ukuthi ngenze njani khuluma nini ngoba ngisazi ukuthi ngenze njani ngithi nasi indaba inhlupha nasemoyeni wami angisakwazi ukuyixolela ngithi nasi inkinga welele umsila wembabala lo ngithi zazamubambi zangumawe yavele yaqhamuka inkanyamba uqobolwana zavele zawuzama zehluleka nazo kusho mina lapho senizamile ukungibamba bo mina ngithinte inkanyamba uqobolwayo senizama ngakho konke mina wezitha zami kantini ngithi okubi kuyangilandela mina ngakho kuhle kuyangiphika yazi okubi kuyangilandela mina lakho kuhle sokungithile ngithi ngisho balembabala mina umsila wembabala owahlula izangoma mina ngumsila wembabala umsila wembabala owahlula izangoma zami unjalo-ke bafana bami kusho mina amadoda usomagquzi inkuzi elobonda usemhlaba ungajwayelekile ngisho nasemandulo engekho leyo ndaba bafana bami awu nginsizwa mina mnganamngani uzongithini kabaze ethulise kwesikhahloti isigodi mnganami lapho ozongithula khona ngiyishayela ingoma ngihleli phansi emzini wami bafana sengaphuma emzini kababa phela mina ngiyona ingane angithi niyazi bafana hawu nina ngithi sekonakele-ke phela manje uma bengasangithanda ukuthi uthanda udodakazi ngoba phela ngiyaqhamuke phethu ungenandlini la ekhaya ngithi niyazifukwa samaqhikiza yahlala inyawo zambili zantathu madoda inkosi kashameni usiloku umfowami kube yathi sekunjalo-ke manje sumaqhiza hawu kodwa bafana bami ngiyinkinga phela mina ngoba niyazazela hawu kavele ngawufake kusawudi manje sitonde akhuphaka njalo madoda inkosi yehlathi ihleli phezulu esihlalweni somkhosi yathi hayi wesomaqhuzu sekunjalo ngithi sekonakele siyabaduda sibagwaza ngobhoko isikali sabo yithi laba yoke ngibone bafana bami ukuthi ubani ozongivimba ngoba senginjela-ke namhlanje kahle kancane madoda usoka ley'gudu somandla ufaka umncube abantu abanye bathi uchoma ngosheleni kodwa ngidwoza lapho wemfani wami sekonakele ngithi lala uphumule epolite ufaka umncube ngoba la ngibona wena nkabe amawuzi ukuthi ngibadudula kanjani-ke namhlanje ukuba ukhona ubususho ukuthi wemfani omncane sekonakele bashayi omaskandi benzani badududaka yoke leyo ndaba lapha namhlanje khuluma ngizwe ukuthi ukuhamba kanjani ngoba esingencini nguphethe ngayo madoda umzilikazi awuzwe ukuthi sibenze njani kuthula lapho mkhaya sekonakele phela manje siyeke phela inkanyana uthi kumakibhodi mfanami kuphethe ngayo madoda umakhehlane uyakhipha nje awuzwe ukuthi ubenze njani hawu yithi laba ngithi nakuyo madoda ibhesi nguphethe ngayo madoda umakhehlane uyathintathinta nje awuyizweli ukuthi uhamba kanjani kube sekuthi edeskini uphethe ngayo madoda leyo ndoda wathi yizo madoda usihlahla sitshela umsikane ehloko madoda usiboza umfowandlovu lapho engikhona ngihlale khona e-elephant head hawu bafana bami kunzima kakhulu lo nyaka hawu bafana ngizolithukula hawu seningithumela ngempuka lezihlahla ko-Facebook insizwa awu yelele
Sengihembe bafana bami Jana Ngoba nami ngiyazamela Akukho ngibamba ngamandla Uzama kwami sekungibona ngiselandela Ngithi konke engikwenzayo bathi ngizama Ngithi konke engikhonayo bafuna Ngithi umculo wami